Pasian deihna koici theih ding? Nuntakna ading Pasian deihna bang hiam cih a thei nuam vive i hi hi. Bangci nuntak ding, koi ah teng ding, kua tawh teng ding, bang sem ding, bang sem lo ding, koi ah pai ding, pai lo ding cihte pawl i thei nuam a, Pasian hong deihsakna bang hiam cih i kan tek hi. Thei lehang tua bangin gamta pah nuam vive zong i hi hi. Pasian hong hopihna Lai Siangtho i et ciangin ama deihna pawlkhat kiciantakin hong hilh hi. Khatna ah numei pasal thangtatna i pelh ding, Thessalonika masa a lian 4 a neu 3na ah kimu hi. Nihna ah na khempeuh ah lungdam ko ding, Thessalonika masa a lian 5 a neu 18. Thumna ah thu thei lopi a a mawk paupaute i gamtat pha tawh, thu thei lopi a mawk paupaute i gamtat pha tawh i daihsak ding, Peter masa a lian 2 a neu 15. Lina ah ci le sa lunggulhnate khal ding cihte kimu thei pak hi. Tua hi a, Pasian deihna tampite lakah a kilang penpen khat in bang hiam cih leh numei pasal thangtatna pelh ding ahi hi. Na siangtho nadingun numei pasal thangtatna na pelh un. Tua in Pasian deihna ahi hi. Na pumpi uh a siangtho le a pahtawihuai dingin kikem ciat un. Pasian a it lo, Pasian a thei lo Gentile-te in numei pasal kilunggulh luatna a neih bangun na om kei un. Topa in tua banga a gamta khempeuh a thukik pa ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in a thangtat dinga hong sap hi loin a siangtho dinga hong sap ahi hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 3 pan 7. Thangtatna lel dingin, a thangtat lel dingin Jesu in a sisan tawh i pumpi hong lei het lo ding hi. Korintu masa a lian 6 a neu 20. Tua banah i pumpi in numei pasal thangtat nading hi loin Topa ading ahi hi. Eite pen Khazih pumpi nate i hih manin tua Khazih pumpi nate la-in numei kizuakte pumpi tawh pum khat suaksak zawzen ding, pum khat suaksak zawzen ding i hi hiam? Suaksak buang lo e. I zi i pasal ahi lo midang khat peuh tawh i mawh le tua nu tua pa tawh pum khat suak, pum khat sa khat a suak i hi hi. Tua ahih manin numei pasal thangtatna taisan un. Mi khempeuh in a bawl a dang mawhna khempeuh ama pumpi pualam hi a, ahi zongin numei pasal thangtatna a bawl mi in ama pumpi tungah a mawh ahi hi, ci ngiat hi. Thangtat ding cih thadah, thangtatna tawh kisai kam, i kam mahmah tawh zong gen pet a neih ding hi lo hi. Thangtat ding cih thadah, thangtatna tawh kisai i kam mahmah tawh zong gen vet a neih ding hi lo hi, ci lai hi. Efesa a lian 5 a neu 3.